Хиялар. Гьар са куьнай кьил акъатун хъсан я. Гьайиф хьи, ам кьисмет жедач виридаз. ТӀвар акъатдалди вил акъатун хъсан я. ГьакӀ хьайитӀан, вуч ава кьван гъейридаз? ТӀвар акъатдалди вил акъатун хъсан я. Им зи гаф туш, мисал я чи бубайрин. Гьар са касдиз намус, гъейрет масан я. ТӀвар чкӀайла, мез кьурада тубайрин. Гьар са касдиз намус, гъейрет масан я, абур садни къачуз жедач пулунихъ. Туширди кьилел къвезвайдини инсан я, вич галач хьи ам дуьньядин рулунихъ. Туширди кьилел къвезвайдини инсан я. Вучрай ада, гьар садахъ са кьил ава. Акьуллудаз гаф гваз къекъуьн такӀан я, кимидазни кьве ябни кьве вил ава. Акьуллудаз гаф гваз къекъуьн такӀан я, амма михьи мукьуф жедач виридаз. Сив лагьайтӀа, гаф чрадай макан я, амни пайгар жедач акьул кьеридаз. Бес я, Нямет, нагьахъна жув галудмир. Вири рази са шей ава дуьньяда. Ам акьул я, гьич рикӀелай алудмир, вич чидайди яз гьисабда гьар сада. ГьакӀ хьайила, акьул гумир садазни. На вучайтӀан кьавалри ам кьадай туш. Лап пак вуч я, вич алим я гьадазни, ви кӀел гьадан вичин гъенел тадай туш.